Jotono dipor kaham killa saghamnokni kaisa bithi phalnogo bukha ham medical hall o phalnogo koroksa chini takhuk bini mungto saimali aro je bagra o bithini nokphangni bagra babo saimalia boni video footage robo nukmalia tamhingke video kecamni bagai video CC camera video bo check khlaimalia belai dogmani bagai hingke omono kaisa chabi mankha belai chabi nangmani bini nangkukmani chabi rok wngkha bo kaisa office rok ni wngkha bo nokni to nokni phangui mano ba office ni phangui mano abo jara chabi kamajaknai je nugui tongnai o video ni bisingtwi or jaga phaiwai eba angbai kwrwngwi norok je kamajaknai norok naphai mano norok bo norokni chabi tabuk bo tongkho chini yago eba bini yago phanungnai kwrwngdi ani kokdugo norok call khaibai eba direct oro spot phaibo norok je kamajaknai norok phaimano sabo kamajakha abo 1 week haingkhana nokha sal dok sal chini haingkhana bo 7 days by 6 days rongkhana je kamajaknai chabi or jaga phaibai norok talang thangmano mannai oro chungti sanai je kamajaknai hingke abono sabo wngkha boroni wngkha o hakchal ni dengkha samphani dengkha je kamajagui tongnai o norokni chabi norok phaina phainangthong omono koimung video ni bisingtwi je chabi kamajaknai hingke omongkha norok jotono saimano killa hospital ni kaisa chini bukha ham medical hall phalnogo norok chabi kamajakmani hambai।